sosong si dua muna. Dia malalak na dia mandok na dia mata na dia mandok na takas mamar bawa. Songoni benaing na botar patu pahami imahami siap kuliah do kuliah tetangga do pemerintah do pendidikan do kesehatan na dong di lupa pinasau pangurus nami ima siala na di panako kamu sarik-saring yo penguna tu batu na pintu tapan na timpo dari manupak tu na ulima dia upamannya tua-tua sedikit siapa urung les di rumah tuk songoni bena botar patu pa nada nami pelaburan pa pasu-pasu na putih Matutup. Mula tema dia penampunan yang sutun nami nuaing alang yang manutur mahami alang muri patu bawang diso unung-unungan ni namorai lau pagugo suarata mangiduto mata mertu de bata anggiat diului sudah pangiduata dilelak kapasu-pasu na uli dihamuna bonan yang sutun songoni manang ditau salutna asa amangan amang pergol si badang maju si godang mula-mula pada maju godak soba plus pada maju godak si liatoni anggiat lihat penggabean, lihat perharasan di bonan yang sutun songoni mang ditau salutna plus pasat mamang tusiti wasatani asa saat ni solo satu botean 1 3 ras nunga saat di panako kamu sarang-sarang ina tuwe-tuwe jari na uli di bulan kata kason marlagi lagi simin saat may natubang gawean saat manat tunaw ratoras bay mamang nang mulinay Marare ma hula-hula nami halangan gorda. Kami mari amu ima hopar malong nami. Don lunggu dolong, don raja sinonggo, lunggu doruan. Anong maduk si pulmangan, udo hami hangun sila nami. Raja sinonggo, pando si siya dolo toti. Lampas ato cikri toti, hami bonaya sudo. Oi, do. Iya, pemerintah siapa? Pendidikan, kesehatan, kuliah. Halo. Oi.
Tema Raja Nami di nausa tabu tupogoni alaman nami di dorada nai dorara uruhuna opunta na parjolo martu kotta salagun diara opunta tong nangi paulio tesapuni di dorara aku jolo pauja homuru jora sibaratan imatu hasuhuton halangan dorgan Raja Nami Alahu kami tot borat cipritotti ata hutap teh kami naur naringat tena konami main borat sape itu Ido, matalo. Ora. Ora. Ido, sampeon. Ido. No, dale, no. Vea. Oke, Ido. Tío, Ido. Opa, Ido. Oh, ya. Awas, hati-hati ya. Oke. Udah tahun di Haroromu Raja Nami tetap tidak pada hatau kamu mana uli naringgani si jalon nami kami raja ni rakamuna. rodo kami hula muna ima hula galangan kota Hebat itu. apalagi dikiot das nami na di patimbo hamuna kapak ni amang bur nami ima upumreng Oh. bisa dari rohamuna hubung kami ringgit nyamar mata rawat boras si petitopi tidak na tua tubuh hari-hari dia misi tongi mana rekana saat rodi silion rodo hamdison hula pasat boras si petitopi otik sosial DP Raja Baru tutuhat nama kohli Hebat itu. asa perpoki baul panalongan bir tadi muna nama hula di bagas cadarion tibuk mah nang dohot panamot oras mahamuna yang aku nami oras mahami hula muna buti mah Tok kami di kodok jojo nami. Allah Ima dina upati bohami tutu tapat dia punami tu batu na pilih tu batu na timbo. Agia tutu tu timbona barita agabeon barita hamoraon di kami raja nya komuna soksoni nang di bona ni hasuhuton. hebat itu Masalah sirohan nami raja nami di harorong muna bahasa darion. Martabat kana uliak kana den ketiba kamu tu hami anak komuna. Di bok kamu tutu di hami ima bora sipritoti. Mas songot kang yang muna tong raja nami jalon nami mari hami anak komuna. Asa pilih mabok ki baul pacalongan. Pinto dinami tibok dalam yang kapan kota. Lamang ihu muse do amang raja nami do inang sorry pada di pasat tamu muse ima ringgi citio suara na tinopan ni pamarenta asang giat tung las rohan nami hami anak komuda tulon narion sitolopan ni amata namar tua di mata asa silam lamai huruf silam lamai toba namet metong namarung utungut nama gonak sudah marlasi roha karena hobi ma di halangan gordang apara di tikjon ima sok penjakon nami di haroro muna raja nami mau lihat sidok boti mahami di haroro muna tutongan di bagas nami Raja Baru kakas kita untuk berjaluan taring ulos na kita rabu pasatun nami tuh hamuna di hari nami pasatun ulos tuh hamuna di pakateotan di Raja Baru dah tolu muna Raja Baru ngatak kasih pilih kami dapat mati hamusona di pasal dua terpulak si baganding dulu ngatakan oras mau namar anggi ibu matok tong masih bayari amak pergusi ay bener sampai kami dari gajian apa namanya
Ora sepatu tuh itu. Ora anak. Ada. Oh iya. Jalan itu jalan. Roda nggak tahu non namin na ulit na din ka. Oh, gabi dah. Oh. Jadi melihat tema dituhatan na mga lihat patikin na uli na ito tiang muna yan ako namin. Tok-tok ni madihami hula-hula muna. Apalagi tikyo di aroro namin, sila senjauhan namin Raja di Boru. Nunga hubak kami borak si Pritoti. Hubak kami musiryo di kena momong. Asa tulis jabu akan ako namin. Asa tu momong ngamu sudi unang nama kate. Itu Raja namin. Oh, jadi bagi di sini pasal aton naima. Si mora-mora, si gabi-gabi, si cakona di badan, siap pun di mona. Diudaw tadi bagatan tadaryo. Naung di patadaw kamu namang guru nami. Asa martada so na diyan partibatur so dalan. Marpangkan so bur manarta so mare. Barita na gabi on barita na mora. Diamune anak ko nami si ano sa tugig jangan nyari. Tapos so na di situ duai. Kating ni buluduri di gamong babagotay. Di pasat anak apat tamat tua di batama mo. Anak sulit, nabisu, puro na marohan, namalo, pandiak tayo. Adong gusto ko nagabi guru, adong nagabi bupati. Kaya tudiya biya mga anak kara jadi guru. Ketoktong mahamuli na ba dito wat siga bupati. Ada kontak bulat tulan sa misara bulat tulo. Gabi dalam amora mahamar hula-hula. Sok-sok ni bahagi marboru. Betul jami. Saat di Solo, saat bersedia. Saat may datang ng mga guru, saat kebanggabian. Naruh aku, tonton nakati ang guru. Gabi dah sarado. Tonali itu muna pagkusin namin. Pati kong tamu jamang nakilu pagi dojang bidang, jangan nahurak itu berdiraku. Ba't kamu nang mehet ay? Oh, loh. Iso kay manotor hula-hula. Di pamuhay ni ulang di bagatan sadaryo. Mamuhay na ulimon, mamuhay na digan di saluhut yan ako namin. Baik ko ng mula-mula, baik ko ng sidiaton. Pasahat tuh kata-kata, kaca mangan. Ido, ulun. Oh. Ido, kasih dokter no capar sono. Masih lupa kamu kayak anak koni. Kau bergerak sesuai dengan di atas. Bergerak. Si Pulong masih pangalan na mahita. Asa manarane Raja di Marhawas. Kasih Raja ni nakon. Ido. Laso ka matobang pamahulugan taon Ido. Oi. Buat kamu lebih na Ido. Ido pernah tahu Ido. Halo Ido. Ido, tambah sikap Ido. Oh iya. Masuk sana, masuk dia. Iya, terus. Hebat Ido. Oh iya. Oi! Ido.
Ora. Biasa dari romu patong tok si bicara di negeri ba kami manulu pinolina ingkam ma saya siap tuat taima calo kamu kalau sudah lipat gada sudi permainan muna tu kami na tu di lumbon yang kamu kami taruli si panganon taruli si inumon tabana musik laos pasata muru non jabar na ko ima siya tiga gak duti jadi asih maruan ituan sinur mana pinahati Ibu tak gawe mana di balian asal mula perdak dadat dulan nyarion. Jadi soalnya mana boy kami digoi gula iman non akka panggabiak perhorasan itu amul mana untuk prima. Gabe jala horas, sisara banga pupen no kubak kamera janami. Jadi alau patu pahami di son ima uningan namorai dot ogu sabaguna. Jalo hamuma godak ta sama notor kita. Banma mula-mula lau isi lihat atau lau isa hat banma godang najai. Betul. Bangun dora jaluku. Lasro tama jalo ido. Hei mana tuturo. Ora. Oh yeah. Raza ni dongat tubuh nami, raza ni boru, raza ni baribat doho ale-ale, songoninang saluhutna nasa paraud dengan nami. Terlumoi may raza nami nahu parsangapi hami nahu hormati hami, saluhutna rombongan ni hula-hula nami. Raza nami o pungdoli marhuhuasi hami noaing di tongan ni alaman namion di juara namar sangap di juara namar tuaon naing mangido sangap pami mangido tua tujuara namar sangap doho tujuara namar tua di pangiduan nami sayang giat di sahapot sahala raza pasauton ni amatta martua dewata las doroha nami dinaung dapok nami dos ni roha dinau kubadong dok kami tabak ni opu nami raza nakok rap dohot pahopuna dos doroha nami raza nami mati kina nunga dapok na dilului dupang najinalahan alan ni omma raza nami dihuhuasi nami mulai natuari dari nama muka ulaonon asa mangele-hele kami siya sahala raja mangele-hele kami siyan sahala ni inatana moraboru mangele-hele kami tua mata martua debata raja nami opung duli didos ni rohanamion las rohanami pinasikop ni aka pangaramotion ni hobar balok raja lunggu doh raja huta dohot panuturion ni raza ni hula-hula nami dihuhuasai nami disaluhut goparan ni daupung raza nakok nagabei adong dope dihami naung lileng majalo pamasu-masu siya raza pamasu-masu siya perhalado pamasu-masu siya debata marhite-hite pardongan saripeon ni anak dohot parumawin nami sahatu dikior raza nami dangadong ngope di anak dohot di parumawin namion urak na tubuh mangido hami marhite dos ni rohan namion di nakupan ako kami upung namion hata raza mahata debata
Hupangido kami matu sahala rasa pasauton na mata martua debatai mai ima pangiduan nami tupe sogo di partordinga sogo ni naik parjong-jong ngami noaing dison di hula-hula nami pardede sarupa donat tulang doho tulang sihol nirohatai alai ngasadadalan non dihami sada perhitian non dihami sada pangilihan non dihami pangiliha sahala tua pangiliha sahala sangap tuhamu juara namar sangap tuhamu juara namar tua si pasahaton ni hula-hula nami pardede dohot na tulang ngami na burjui rak marpangiduam mahita na tulang rak marpangiduam mahita raza nami raza pardede omma nahu pangidohok kami omma nahu tonggohok kami tuhamu hula-hula nami omma huhuasi nami raza nami asa pasahatamu mana uli pasahatamu mana denggan pasahatamu matua doho saha sangapon anggiat marhite parpunguat tahun parpunguat lasni rohaun dapo dihami marhite-hite anak doho parumain nami asa disahapon urak na tugu di nasida ido tonggo-tonggo nami ido pangiduan nami tu hamu hula-hula nami pardede nuaing pasahaton nami ma tu hamu tinggan nahok di hudulan naon namarisi hosipiritodi doh ringgit situ suara mangido kami tu hamu hula-hula nami asa pasahat tamu dihami di borumudo di helamu sangap doho tua sayang giat martinangi marbineget to ngamat martua di bata pos dorohanami naik ke pasahaton nao dihami marhite-hite naung kubana kong kami upung ngami raja nakok rap dohot pahopuna tu tabak ngana tibo omma huhuasi nami nahu bangi dohot kami tu hamu hula-hula nami pardede butima nung atuk takas utangi kami hubigi hami sungod dia ma huhuasi di hamuna dohot dohami di bagasan pakirimon dohot mangido siya namatta matua de bata inga boru nami pare na munang dohot hela nami anak muna di nauktak kasih apa dohok kamu apalagi dulu muna di bagasan sedarion mangido paso-paso siyan hamil na hulana Ami pera dari pamuruan tumat salas lorohan ami di si saudot sauluad do pe hamuna lohot tami hape inga di boru nami do kelanami ngaso marurat tutoro marburuk tu gijang do pe hape sahat tu tikyon rajani boru ibe kami sendiri penunga para di sana hula-hulanyon berkodok kelakon pasu-pasun nami doon pangidon nami do sanamat tamat tua de bata ang giat dito samat ta de bata urat na togu di berkodok kelakon si pasu-pasun yang tamat tua de bata tugi jangan narion si toro panakon si toro boru naulo mangihut naulo ihut tonoton om maniapang iduat kaya pala di tikod di muna di naung di panakok kamuna sarik-saring nyopemuna tu tabak natidbo tu basuna sendiri di sido hamuna rajani boru di sima noang las dirohaku ang gia lo marhite ula unop pangiduat ka sumatua mata de bata
di Pangiduan Munai, di Pangiduan Nami, itu lupa matariwa kamai, tujuan narion. Matutu Raja Nami. Raja ni Pamuruan, nunga takas di sod di pasata muna, ima pingga cici suara, dohot boras si pirnitodi, dohot ringgi na marmata, nunga takas di babuhamuna, di babotohok kamuna, Raja ni Pamuruan. Asimat tongoro hanya mataribata, Sailam tutiona ma hagabeon hamurao di hamuna tugi jangan narion. Horat sorata hamuna saluhuna iya nakon nami. Lungobi mai nami doka na nami. Sito loban nyamata matua de bata. Matutu. Soni ma di sommuse. Pasata mudo boras pirni toddi. Asimat tongoro hamanya matali bata. Pirma toddi bahul main dapat talongan. Pirma tokko dunyo boru kodo hokelakot tujulan narion. Saya tua anak mau tua boru. Asorangan dianak, asorangan ni boru maon. Jalan limo mah doh panamota. Matutu Raja Nami. Hari di jamar mata nak pinasa muna di sok. Asimat tongro hari me batar matua de bata. Saya sahab masaluna. Anak na marmada di boru kodo hokelakot. Di pasapatuan yang mata matua de bata. Songonima hata pasu-pasu si pasahadokku tu boruku do hokelaku. Saya matinangi matminigi ma amata matua de bata. Dinaung jongjok kamu boruku do hokelaku. Mangido pasu-pasu. Anggo perhitianna, anggo Sede batalo, ido haroroan di saluhuna, pasu-pasu na uli, pasu-pasu na dinggani. Asang dia man, itu lobi amat talebata. Marurat kamu tu doro nyor, marburuk tu bidang. Sorangan anak kamu, sorangan boru, orat-orat kamu na nakon nami. Boruk ku dohok kelaku, tu gijangan narion. Di pasu-pasu ni amata matua de bata. Matutu. Soni mahata pasu-pasu si pasator nami, tu boru nami, tu hela nami, angkia ma songon na dokoni pamai, si tu bulala mena, tu si wikoru, mardaka bunga-bunga, asa sorangan jana mau, sorangan di boru tujulan narion, jalaga beam mana diula. Matutu. Songon lima na boy pasatami raja di boru, nuareng ba Mamita kodang mahami. Pero iya, sabi. Atorak soido pe raja ni boru. Olo. Naik atahonok kudo pe. Asata kasta muna nalia na lolo. Boruku helaku. Takkan sesenari baru dokku dilihat ni hitana lolo. Ditiki pamasomasomu itu boruku helaku. Kulihat duniaan hupasa dolosmu. Asang dia nian dari mamora hamu alai huroha dangi do betikina dan jupang do betikina itu amakela na bajuahon dunga dua hala itu naria hai takas do basahat nianu semua itu do to amakela alai dangi do be huroha dikina alai apala dulau sadarion takas ma huroha nunga tung diri tamu dengan hutuk kulinir sanak keningan las marohaku huingondo buruku helaku ima konanyo puta raja sonak malelai sisa ada lulu di anak sisa ada lulu di boru sisa ada lulu pakilalan imani anak para sonari nah kupasita ham itu hamuna Ido dohoto makela. Osmaroham dison hubot kami dolosmu. Las marohamuna borukudo itokku. Dina majalahi nong mulosmon. Dina langalui hobasto hamuna. Adong dohata ngamadok nungatung. Nasi mi urumion uloson saya sahama iyo padohan
Lo silo tadi sanok ko di luluan na bulan nun. Asara mataniak kita na mangulu. Tuguruk ko do hotel aku. Ang giat mamarurat tujugur. Barbuluk tu hijang. Jadi naik pe. Ala nunga. Piton nani magodang nani. Amak permusik nami, perbuat nami. Alu-alu hodamang majolo. Tu situan na doropon. Ang giat sudi na liat na lolo. Nunga takas di bege manang yakono borukon do kelakon. Marurat tu doruon. Mas buluk tu dijang. Tuan anahon tu kijang narion. Turu baboru. Horat-horat kita saluna. Badamang madisi. Tu debata. Ay debata harus salhuna mangalia pasu-pasuna. Tu borukon do kelakon. Dohot tu hita salhuna. Badamang madisi. Mau lihat tema pada nami. Kalau manut untuk nama kami penjuru maju. Bain godang mulai. Godak sobai-sobai. Asa khusus bahannya sama tua debata. Angkiat marmula gavion. Marmula mamoron. Buru nami odoh kelakon. Badamang madisi. Pada nami bahan malmuse godak si torok goparani agi torok goparani boru kodo kelakau tu gijangan narion laus padomu ma tu godak si bane-bane yang gembane amat tu debata iba seorang kon ana do boru di boru kodo kelakon badama majisi. Kamu corong hijau-hijau. Oh, no. Jatuh talian, gitu. Oh, no. Sampai on los hijau. Iya, sampai on hijau. Oke. Oh iya. Oh, asal hijau. Oh, nasi campur nomor segitu di hidung.
Kalian sama kalian itu orang. Mati dulu. Muna tua di basahatamu sangap tuhami marhite-hite di burumudo di helamu sanggiak dapot di basahaton ni sahala rasa basauton yang bata partua di bata urak natubui di anak do di paromain nabi di burumu dohot di helamu ima pangapos sangap pangapot tua di hami raza nami jadi naik pe asa rohami mangolobi hamu manopahamu hamu ang hidup ko Dr. Juan Ido Kembali ke depan. Muna, majak kotor di muna. Di ada na uli, ada na di jadi. Nak pinasahan na to hamuna. Asan wa kita musi ngami. Mereka muma, sisiyo asarani. Asahan na uli, sahan na din ka. Di sa hotel huna. Mandaw man. Kapadokan ni aga babaudak kudison nunga takas di pabotokon son partarobo secara singkat apala om manuaing apala upuku ima upuku siap budan na mangulu siap tuba borhu tapi ama upukon
Jadi harap do rohanami amang raja do inak sori pada dibita-bita rohanami marhite-hite ulauta di bagasan Ari Sadarion ima di pesta simin nauta laksanahon jalata halacon di bagasan Ari Sadarion anggiat hami bonani hasuhuton siga jangumur jala sidoro pinopar dipangido rohanami raja nami daupung namion ima boru hutapeaon di pangiduan marhite ulota di bagasan Ari Sadarion tu amat tamartua debata sahat pahupukon atur maranak atur marboru marpahupusian anak marpahupusian boru sahat tu namar nini sahat tu namar norong jala sahat niat sahat tu namai dihidik dan seterusnya songonima pangiduan asima rohani amat tamartua debata di pasu-pasu ma upukon tugi jangan niari si gajang umuron songon na didok ni na tua-tua asa binolus hutan na tulu lahotu porbatua say leleng maupukon liling mangulu sahat tuna sa urmatua songon ni manak kami pinoparna ng dison upuk panggongkom mon di kami pinoparna sahat mapangiduan tua mata martua debata si gajang umur kami tugi jangan nyarion jala sitorop aka pinopar asa dio ay di sumur gajang ma ay di modar sudema kami atok pinopar ni daw pungosi gajang umur jala sudema atok sitorop pinopar atas songon ima di lalaroka Bama godang na girang-girang na yala nga mga sumas na dito jalma. jadi maulia tema jadi asa rade dorong mesti atas sautik tak pola be ido omopuk tahun asang giat di pasu-pasu kita aka pinopar na tugi jangan nyari saut akan natapar sita jenak sonari itu kamu na pargocinami terlangsung mengupeng hidup kami pendamang majolo godang mula-mula Aisyah debatado mulai nido dengan pendamang maju godang mula-mula laos isoma laos bedamang ma godang sapur maroroti asa anggiat di parorot amata mertua di bata kami di uhum di parorot kami dohon di yaka adat bedamang ma godang si paroroti
Mantap mulai dia. Dia kasih puntasnya. Olo. Olo. Yuto. Olo kampung Yuto. Ino, dia pantang kampung mulai dia dong. Olo. Yuto. Olo, tutu Yuto. Olo. Orang sabur-sabur Iya. Inabon Olo, tutu Yuto. Orang sitakan kebanyakan Setupang pasukan Olo, tutu. Olo. Orang sitakan kebanyakan Setupang Yuto, dia baca dia. Iya, lanjut. Hujan kita berpis Pada kamolas paruhun Setida todong Warudah oleh Sesirbe masih urun Setida todong Warudah oleh Sesirbe masih urun Oh iya. Orang sayur batu Orang sayur batu Orang sayur batu Masuk sama Ino, Berito. Orang sayur batu Olo. Iya. Sayur batu Benar. Olo, tutu. Sayur batu Pato nila Ino. Ulang tahun
Anggia matu kita narion. Kita di muna. Dinalaho. Bangulahon. Satu dam sidung. Satu ariman. Nanak si pasahon itu wata Tuhan muna. Asa jumpa salokan ada dua. Asa berpokci menak bahul balu pasalawan. Asa berpa tadi muna. Luju-luju mak kadaran di pasawadan di awal. Langsung dia nak dihadai dekken apa sahabat Tuhan muna. Dekken nama mok. Tuhan dekken studio halu tu manggil tu mata berdua di bata. Anggia batu kita narion. Kita pada bata. Di hamuna akalas kawan. Dulu dah akadal di pasawadan. Tidurna akadain pada hamu tu kita narion. Si pasahatan yang amat berdua di bata Tuhan. Mata tu Raja Nami. Songon ima. Songon hasahatan ni. Kami bertemu dekken nama mok nama sahabat Tuhan muna yang akan nami. Bola tema. Aina sorry pada diwang kamu lu musedi hamil son ima pora sipiritonti asa prima topok ki baul pacalongan prima to dinami tiba-tiba dalam di pacalongan dalam di pasal kamu lu musedi son ima dek ke si tio dek ke si mudur dek ke saat asa tu tio na panggabi pahora sa dihan di nario tidolo panyamata na martua de bata jala sa sata mi magabi dalam mora pasato nyamata na martua de bata tu saurna han jaluna ko para muna tulanon tidolo panyamata na martua de bata jale bento kamu musedi son ima ringi sitio suara na tinoppa ni pamaretta si balas rohanami asima tong rohani mata na maratua de bata itambai maka pasu-pasu dihami raja na komuna sok-sok lima nang dihamu hula-hula nami asa denggato batu hula bangkor kali solu game tala horas bangkar hula-hula sok lima na kamu hukar kodu mata sok lima pacalon nami raja nami dihata di borasi britoni don deke nama mok don ringi situ suara na berhak mutu hami Ima nak tulus, nak saut, ima nak tasakabi, nalaho panakokon, ima nak dua-duata, tutabak na timbo, ima di siya tikini, ubabo mo sodik, didik akan nak salpo. Di na kumatulong kami Tuhan muna. Nakulong kami kama tua di bata. Lu ngasah betudui. Ngasah beba dulu hamuna. Di mata pak niya mamurunami na perjului. Di sialai. Kami bangido tama tua di bata. Anggia ma tu bijan rayon. Lam ditaba di bata di hamuna. Ima akan anak nabisu. Tuh berbu siwa dami tujuan narion. Asal jumpa akan di muda bu akan ajalah hamu tujuan narion. Pinita di ulam muda abadikion. Kami mengiroh tua bertua di bata. Pinita di ulam abadikion. Di nausahat atas akabi anggia matutu tujuan narion. Jumpa semua konen dua-dua balik tengah bagawi tumutok kocidaduan. Hari muagawi alama takat samu mas baluluat padil lau balulut tabaknya buta ima opumuna pamuruan nami holo pesaran nami oh dia tu songo dia banuai saya las mabeda muna las manak kodi muna dinalau bada kon ulos na pasatawi tuhan muna mau lihat mati hamuna apa perkoti nami aso pasatawi aso sampai ke kami ulos dia nakon nami be kamu masih godak sampai hite-hite ulam muna sa darion. Mata tu Raja Nami. Dinabarlas di roha muna. Lau panakokon opungmu. Imalay nami. Si Raja Nako do geleng na do hopahopuna. Marhiti Raja Nabi las roha nami tok hula-hula muna. Jelas berita ima di sok kami. Tapak songonda hundur habis songonda berdara lapan sahaton ulos. Sigijang rabu perhitian nami mangido tabat-tabat tuan di bata. Marhite-hite tang yang nami. Agia cupang di hamuna pinita ni ulau non songon aidok isi tua-tua asa sinua mahariara itu ngatongan di huta permea menjadi ada pertukuan da tua-tua Mata tu molo tukitangan nyari
di basar ko debata ba di hamuna ana pertahi ulu balang doho boru na ulibasa iya di huta hamu jadi mahu parorot di baliak kamu nasotu pa permara ima raja nabi raja di baru asmaro hamuna nasmanang roh itu dimunang apa permusin nabi aso pasat nabi ulos tikeleng nabi bain godang sampai tuwe Anggia batu kijang rayon. Panggiluan nami di hamu yang akon nami. Asa anggia tusadana hamuna songon mual. Unang dua songo de tua. Asa piditan nilo muna abad kion. Gabi pasu-pasu di hamuna. Panggiluan nami hamisian boda hula muna. Takas sonalo kosnak kaninga. Di nitonggo nami ngadi ulu de bata jelas ilo nang nadon nami tu hamuna binita ni ulan muna ba de kion sada mahamu songo de mula ulang dua songo de tua asa gabi pasu-pasu hamuna kita lo ni ulo ta ba de kion ima pa ngedo sa kami hula apa de kion jadi to songo dia no ai di hamu ya nakon nami Sekarang dia muna saut satu bijangan nyari. Betul aja kami. Marhite marhonai masih hula. Asa dol di pana para ban dol perbatuan. Saha mamun salhuna beparen na baru nami. Jol mas tol beparan jala saha matuna sahur batuan. Asa lo sabtu pitu benar cuma di sabtulan. Di Banggabe perorasa aku pesantani saha matong yang puna sahat matong dari jauh. Betul aja kami. Dan sonare be ama perbeci nami. Sino ang pangalan ng mga hula-hula namin? Si Hopa siya pamilipan, si Hopi siya pilipan, hula-hula si Hopa ang Fitri, siya Suri siya Panadaan, para sa hindi siya masok.
matutu raja. Berjuru sahali mau lihat taruh tutuhani. Alalele hodo dihita dame. Pasu-pasu terlebih maha hibason di bagasa tiki saderion. Imana di benana kokmuna. Tu dulu natibo. Lainami. Anggia matok tu jangan nari di habus alhuna paparanna. Dabotan nakalas ni roha. Dohot sitor pepara kamu saluna jadi taringot tu boras piring. Nahubok kami akamang buru. Asarohon masuk di dua-dua. Asabir maboki bahul-bahul pasalongan. Pir mata di muna saluna lucu-lucu kadalan di pacamotan. Taras sumani mamuse taringot tu rekena. Natabu, deke si mudur-udur. Nunga disigat dina, disigat dona, disidaina, disido tabona. Sirsildo asomna. Jadi moro tu songoni ibu ngade kena dabu na binasa nami. Hula-hula muna saluhuna. Tuhamu akamang boro nami. Lasmar rohani baremu. Asa jupang masongon nande tua. Titin natin oba golong-golong mabangarahuna. Tu songoni ipe de kena dabu. Tu gerang nama binasa sudah ditaw saluhuna. Oki baul-baul patalongan. Terima to dinami kami raja na komuna. Tibok-tibok dalannya kapan cabot. Tibok kamu dah musede kena mau ibadet ke sitio-tio. Cuma mon nama tutu kami tujuan naro titoroban yang mata waktu ya mata. Titio na panggabi parhorasan di kami. Dodek ke si dulu. Angkat mangudulun ana mangudulun boru. Di kami boleh na sudah sakson yang ditaw saluna. Dodek ke saat menauli, saat menadenggan. Di kami boleh na sudah sakson yang ditaw saluna. Mari kumuse beton 5 ringgit sitio suara katinau pa di pemerintah. Sipas roha nami akan na komuna. Asimat toruan yang mata waktu ya mata. Saya sudah nauli, sudah nadenggan mon 5 ringgit sitio suara nami akan na kami. Horas mamulo na nami na pasaton. Horas mami raja na komuna majalo. Kamu tiba raja nami. Kamu hula-hula ni pahopu. Halo. Parang nasungod dia pekara jadi baru ulos nami. Molodumpe urang baga di loro hamuna. Sungod gajang ni Rampunaima. Gajang barita gabi, gajang barita horas di hamuna saluna raja di baru nami. Asa juga betul sama ni dua. Asa dulu di batu manupa mas tatabat tu janji mauli. Manupa mama tari bata bergada-gada datang di hama kaya anak nami nauli. Jadi taringo diurusi. Asa juga matang sama ni dua. Asa bago namar hanto man dari gadia gata ni di Robier. Tu songoni pe ulos na ubas hatami man no. Bagurang ba di hamuna pinasura salung na kara jadi boro. Amang parusi nami be kamu kurang sampai sampai kami ulos tu boro nami. Hiro, ulos sampai musik. Sino pangalane ba? Hula-hula si Marhala. Hula-hula ni anak. Siya sa Chibagabi, ang iyong putori. Ang iyong pinurokot, ang iyong putori. Yung pagwasi siya ang iyong putori. Sinuntok siya sa siya ang iyong putori. Unang-unang siya kulitin siya ang iyong putori. Ano siya ng pagwasi ang iyong putori. At isupun siya si Malinga.